Manon Williams a dwi'n darlithydd drama a sgriptio yn Ysgol Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Ac fel rhan o'n oethuriaeth mi nes i astudio gweithiau y gŵr yn naws, annwyl a bonheddig. Ond nid yn unig yn bardd ac yn nofelydd, ond mi oedd o'n un o'n dramodwyr mwyaf arloesol a dylanwadol ni yng Nghymru. Y diweddar Siôn Eirian. Mi roedd hi'n fraint i mi yn ystod yng nghyfnod yn astudio ei waith o i gael ei gyfarfod o a'i gyfweld o, ac mi dwi'n trysori i gefnogaeth cyson o i rywun oedd ar ddechrau yrfa. A mae'n diolch i hefyd i Eric a Cymar Siôn am gytuno i mi draddodi'r ddarlith yma heddiw yma fel teyrnged i gyfraniad Siôn i'r Theatr Gymraeg. Felly, dewch i ni ar y dechrau fel hyn ddod i'n nabod rhywfaint ar Siôn Eirian, y dramodydd. Wel, 2 blynedd ar ôl iddo fo raddio mewn Cymraeg ac athroniaeth o Goleg Prifysgol Cymru Aberystwyth, ym 1978 mi ddechreuodd o ar ei yrfa fel dramodydd proffesiynol, a hynny fel awdur preswyl cyntaf Theatr Clwyd, gan lunio addasiad llwyfan Saesneg o'r nofel Hunangofiant Rhys Lewis gan Daniel Owen. Ar hyd y blynyddoedd, mi fuodd o'n llenor hynod gynhyrchiol ac yn pontio sawl cyfrwng. Ym 1971, ei stori fer hir o Trobwynt a enillodd iddo fo goron i Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn Abertawe. A 7 mlynedd yn ddiweddarach, ym 1978, a gynta ond yn 24 mlwydd oed, fe enillodd ei ddilyniant o gerddi fo, Profiadau Llencyndod, goron i Steddfod Genedlaethol Caerdydd, ac mae o'n parhau i fod ymhlith yr ienga erioed i ddod yn fuddigol yn y gystadleuaeth honno. Yn 1975, fe gyhoeddodd o gyfrol o gerddi, Plant Gadara, ac yna yn 1979, fe gyhoeddwyd nofel ganddo fo, sef Bob yn y Ddinas. Ond ei waith o fel dramodydd a sgriptiwr nath sicrhau bara menyn iddo fo yn ystod ei yrfa, wrth iddo fo gyfansoddi gweithiau gwreiddiol yn y Gymraeg a'r Saesneg ar gyfer y llwyfan, radio a theledu, yn ogystal â sgriptio addasiadau a chyfieithiadau yn y 2 iaith. Ar ôl ymadael ag Aberystwyth, fe aeth o i Goleg Cerdd a Drama Caerdydd i hyfforddi am flwyddyn fel actor. Ac mi dreuliodd o y flwyddyn ganlynol yn gweithio fel actor i gwmni Theatr Cymru ym Mangor. Ac yn ei eiriau o, "It was at the end of that year that I realised I was a god-awful actor and I had to look yet again for something else." Ond roedd y ddrama fel cyfrwng wedi cydio ynddo fo, a ddiddordeb yn y maes wedi datblygu yn ein cry. Mi ddudodd o, "The difficulty for me was that once I've started indulging my passion for theatre, mainly writing, but with some acting as well, I lost the discipline to do anything else. I could not then work from 9 to 5. I couldn't even be a teacher because I'd lost that self-discipline totally." Mi roedd yn gwybod hefyd yn fuan iawn yn ei yrfa, mae sgwennu ar gyfer y teledu a'r theatr oedd yr unig gyfryngau a alla gynnal sgwennwr amser llawn yng Nghymru. Rhwng 1979 a 1985, mi fuodd yn gweithio fel golygydd sgriptia efo'r BBC yng Nghaerdydd. Ac ar ôl hynny, mi fuodd yn gweithio fel sgriptiwr llawrydd ac yn gyfrifol am gynhyrchu casgliad helaeth o weithiau, gan gynnwys dramâu gwreiddiol yn y Saesneg ar gyfer y llwyfan, addasiadau a chyfieithiadau, gweithiau radio yn y Gymraeg, ffilmiau, dramâu teledu, cyfresi teledu, yn ogystal â chyfansoddi 8 o dramâu llwyfan Cymraeg, sef y gweithiau y bu mi'n ei astudio fel rhan o fy ymchwil. Un agwedd ro'n i'n canolbwyntio ni yn ngwaith ymchwil oedd ceisio dirnad faint ohonyn nhw eu hunan mae dramodwyr yn ei gynnwys yn eu dramâu,
Hynny ydi, i ba raddau mae dramâu yn adlewyrchu daliadau, cefndir a bywyd personol dramodwyr. Ac o astudio dramâu llwyfan Cymraeg Sion Eirian, mae'n amlwg i fod o wedi ymgorffori llawer iawn o'i daliadau cymdeithasol a gwleidyddol ei hun yn ei weithiau. Fel dyn ifanc, mi roedd o'n gymeriad gwrthryfelgar iawn, yn enwedig yn erbyn y sefydliad Cymreig a Chymraeg yr oedd o wedi fagu ynddo fo. Mi roedd o hefyd yn ymgyrchydd angerddol dros hawliau dynol ac yn cymryd rhan mewn protestiadau niferus. Roedd o'n berson oedd wirioneddol yn poeni am anghyfiawnder cymdeithasol a gwleidyddol, bod yn genedlaethol neu'n rhyngwladol. Felly pe bawn ni'n dewis un gair i ddisgrifio Sion Eirian y dramodydd, yna egwyddorol fydda hwnnw. Trwy ei dramau o, mi roedd o'n ymladd dros hawliau unigolion oedd yn profi gwahanol anghyfiawndera ac yn rhoi llais i'r carfanau lleiafrifol oedd wedi hymylu gan gymdeithas. Fel dramodydd, roedd o'n manteisio ar ei gyfrwng i ddal drych at gymdeithas anghyfiawn, ragrithiol, ac o ganlyniad mae yna elfen foesol a gwleidyddol gre yn perthyn i bob un o'i weithiau fo. A pha well drama i grisialu hanfod theatr Sion Eirian, neu ddrama Gymraeg gyntaf fo, Wastad ar y Tu Fas. Fe lwyfanwyd Wastad ar y Tu Fas ym 1986 gan gwmni Hwyl a Fflag. Addasiad ydy'r ddrama o drama radio a gyfansoddwyd gan Sion Eirian yn 1979. Mi ddatblygodd y ddrama o ddyheuad cyffredin rhwng Sion Eirian a chyfarwyddwr y ddrama, Gruff Jones, i lwyfannu drama am gymeriadau hoyw yn y 1980au. Yr oedd hawliau pobl hoyw yn bwnc oedd yn agos iawn at galon Sion Eirian, ac mi fuodd undeb yr ysgrifenwyr yn weithgar iawn yng Nghymru yn gwrthwynebu cymal 28 o ddeddf Llywodraeth Leol 1988 ynglŷn â hyrwyddo cyfunrhywioldeb. Dyma gymal oedd yn nodi na fyddai awdurdod lleol yn portreadu cyfunrhywioldeb yn fwriadol nac fel unrhyw beth cadarnhaol o fewn y celfyddydau nac o fewn unrhyw sefydliad a ddarparau addysg. Mi gymerodd Sion Eirian ran weithredol mewn gorymdaith hawliau hoyw trwy Gaerdydd, ac roedd o'n credu bod hi'n ddyletswydd ar unigolion i adweithio yn erbyn grym y Llywodraeth. Mae hanner y ddrama wedi gosod yn ystod cyfnod yr Ail Ryfel Byd, ond roedd Sion Eirian yn gweld cysylltiad amlwg rhwng hanes y cyfnod hwn a'r sefyllfa bresennol pan gyfansoddwyd y ddrama, oedd yn golygu bod i'r ddrama berthnasedd gyfoes. O ganlyniad mae ddwy stori'n cydredeg o fewn y ddrama, a'r ddwy'n canolbwyntio ar brofiadau cymeriadau hoyw a'i brwydr barhaus nhw i fyw'n agored mewn cymdeithasau beirniadol gwrth hoyw. Gweitha'r ddeddfwriaeth ym Mhrydain yn ystod y 1960au, y mae'r ddrama'n awgrymu na ddyn a gymaint o hynny o ddatblygiad o ran rhyddid a hawliau pobl hoyw rhwng y 1940au a'r 1980au, na chwaith yn y ffordd yr oedden nhw'n cael eu trin gan gymdeithas. Mae Wastad ar y Tu Fas yn enghraifft wych o allu Sion Eirian i gyflwyno pynciau heriol a phynciau cyfoes yn ei dramau. Yn 1986, roedd cyfunrhywioldeb yn cael ei ystyried fel pwnc trafod dadleuol iawn a ffrein iawn oedd yr achosion lle'r ymdrinwyd ar pwnc mewn modd cyhoeddus ac agored. Yn achos y ddrama lwyfan Gymraeg, fe gyffyrddwyd ar y maes yn ddrama gyntaf Meg Povey, y Cadfridog, yn 1978. Ond Wastad ar y Tu Fas oedd y ddrama gyntaf i ymdrin yn gyfan gwbl ar testun. Daeth materion megis homophobia a phyncia oedd yn cael eu cysylltu yn y cyfnod gyda cyfunrhywioldeb megis HIV ac AIDS, ddim yn bynciau trafod tan yn ddiweddarach efo dyfodiad ffilmiau dylanwadol Hollywood megis Long Time Companion a Philadelphia, oedd yn ceisio addysgu pobl am gyfunrhywioldeb
a chwalu'r ystrydebau a'r damcaniaethau chwedlonol. 2 flynedd cyn pasio Cymyl 28, fe gyfansoddodd Sion Eirian wastad ar y tu fas. Mi roedd o felly o flaen ei amser yn yr ymdrech i chwalu rhagfarna oedd yn bodoli yn erbyn cyfunrhywioldeb. A ffrind iawn mewn gwirionadd ydy'r dramâu llwyfan Cymraeg sydd wedi trafod cyfunrhywioldeb mewn modd mor agored ac y gnath Sion Eirian ar ôl hynny. Mi fedrwn ni ystyried Wyneb yn Wyneb gan Meg Povey, Nos Sadwrn o Hyd gan Roger Williams a Llwyth a Tylwyth gan David James yn enghreifftiau prin. Ond roedd mynd i'r afal a phynciau cyfoes a thrafod pynciau llosg oedd o berthnasedd i gynulleidfa'r cyfnod yn ganolog i hanfod Sion Eirian fel llenor. Yn ystod blynyddoedd cynhara S4C, mi fuodd o'n eitha beirniadol o gynnwys rhaglennu'r sianel. Un o'i brif gwynion o ynglŷn â sianel newydd oedd nad oedd hi'n darlledu'r rhaglenni oedd yn berthnasol i wylwyr ifanc na chwaith yn ymdrin â phynciau cyfoes. Ac mi roedd o'n cydnabod ei hun i fod o'n bwriadol geisio tynnu nyth cacwn i'w ben a siocio'r genhedlaeth hun wrth gyfansoddi. A diddorol ydy'r ffaith iddo fod erbyn sêl bendith i dad wrth wneud hynny. Yng ngeiriau'r pechedig Eirian Davies. Mae yn cael ei feio weithiau am sgrifennu pethau amheus neu bethau di-chwaeth. Rwy'n ni'n genedl gul, ond fel gwneidog, o'n i'n dweud wrtho fe mod i wneidog, iddo fo beidio ag amwrthod a phyncia oherwydd fy mod i wneidog. A mi iddo fo ysgrifennu am unrhyw beth oedd eisiau. Dwi'n meddwl mai gwaith dramodydd ydy dehongli bywyd a disgrifio bywyd fel mae o, nid sôn dim ond am y pethau neis mewn bywyd, ond cymryd bywyd yn gyfan grwn a sôn am bopeth. Ond mae wastad ar y tu fas hefyd yn amlygu un o themau mwyaf nodedig gweithiau Sion Eirian, sef rhagryth. Ac yn arbennig felly, rhagryth dosbarth canol Cymreig. Mae feirniadaeth o'r Cymru traddodiadol, blaengar, gwladgarol, radical, sy'n haeddu pob edmygedd am fyny hawliau y gwlad a statws i'w iaith. Ond iddyn nhw brofi gormes eu hunan, tydyn nhw ddim yn dangos unrhyw gydymdeimlad tuag at garfanna lleiafrifol eraill. Ac mae gwreiddiau y math hwn o rhagryth yn deillio o fywyd cynnar y dramodydd a'r aelwyd Gymreig, draddodiadol, dosbarth canol, Gristnogol, ddiwylliedig, sef y math o fywyd y bydd efo yn diweddarach wrth ryfela ni erbyn. Mewn gwirionadd mae nifer o themau gweithiau Sion Eirian yn deillio o ymgais ymwybodol ar ei ranno i ymwrthod a dylanwadau fagwraeth ac i adweithio ni herbyn nhw. Roedd o'n aml yn dyfynnu damcaniaeth y gwyddonydd Isaac Newton wrth gyfeirio at ei fagwraeth ei waith o, gan ddeud, to every action there is an equal and opposite reaction. Ond nad oedd o'n ystyried ei fagwraeth fel un ffeleddig, fe gafodd o'i fygu gan gaethiwed yr hyn oedd o'n ei weld fel cilni'r gymdeithas y cafodd o'i fagu ynddi. A disgwyliadau'r gymdeithas ono arno fo fel mab i'w rieni, y parchedig Eirian Davies a Jenny Eirian Davies. Mi roedd yr aelwyd yn un Gristnogol a thraddodiadol Gymreig a'i fam a'i dad o yn ymgorfforiad o'r pethau. Mi roedd diwylliant Cymreig yn chwarae rhan ganolog ym mhob agwedd o fywyd y teulu. Medda there was a lot of baggage that came with growing up in a manse. Not just of the religious kind, but also in terms of Welsh culture. Wrth edrych yn ôl ar y cyfnod hwnnw, mi ddudodd Sion Eirian fod yna gymaint o bethau i adweithio ni herbyn nhw yn y Gymraeg. A phan nath o'r brifysgol, dyna'n union nath o. Mi ddudodd ffrind iddo fo yn y brifysgol. Ddoth Sion i'r coleg ar ôl 19 mlynedd o gael ei drwytho yn y pethau Cymreig. Nid yn unig mewn capal ac eisteddfod,
Ond i chi gofio ei fod o'n nabod llawer o'r beirdd a'r llenorion yma'n bersonol. Enwad yr rhain i'r gweddill o'r myfyrwyr o bosib, ond roedd Siôn yn grwn ac yn gyfan yn y diwylliant hwnnw. Ac roedd o felly yn gallu gwrthryfela yn fwy hyderus yn erbyn agweddau mwy cysurus a cheidwadol o dosbarth canol llenyddol Cymreig hwn. Mi wrthryfelodd o yn erbyn uniongrededd a chydymffurfiaeth i fagwraeth o. Ac fe fenegodd o ddyheuad i ymryddhau o gaethiwed i fywyd cynnar o yn y gyfres o gerddi a enillodd iddo fo goron y genedlaethol, profiadau Llencyndod. Am y rheswm yma, y cyfeiri'r athro Gerwin Williams ato fo fel epil blin y mans, gadwyn cymhariaeth rhyngtho fo ar Angri yng Ngmen, sef criw o lenorion a Dain Chwith yn Lloegr yn y 1950au, megis John Osborne. Mae modd dadla felly mae'r gwrthryfela yma yn erbyn cymdeithas i fagwraeth o, sydd i gyfri am y ffaith i Sion Eirian, beth bynnag fo'i gyfrwng, lusgo llenyddiaeth Gymraeg ar hyd ffurf cefn, ystywed Menna Baines. Ac mae cymeriadau a phynciau tabwaidd is-fydol oedd yn mynd a'i fryd o. Mi ddudodd Sion Eirian ei fod wedi ddenu at fywyd a chymeriadau'r isfyd fwy, gan ei fod o'n fyd mor waharddedig yn ystod i fagwraeth gapelyddol draddodiadol o. Yn ôl John Gower, mae Sion Eirian wedi bod yn sylwi ar amryfal haenau cymdeithas, ef yn anadneb i'w dramodydd Cymraeg yr isfyd, a'i gymeriadau yn aml rhai na fyddent yn twyllu drws capal na maes Steddfod. Drama am fywyd tair Pitain a'i landlad nhw ydy Epa yn y Parlwr Cefn. Ac mi ddudodd Sion Eirian i'r byd hwnnw enyn i chwilfrydedd o am flynyddoedd cyn iddo fo sgwennu'r drama. Mi ddudodd o mai eithriad yw'n cymdeithas ni ym Mhrydain, sy'n tueddu edrych ar bytiniad fel rhan o wehil ein trefi am dinasodd. Maen nhw bellach yn rhan o'r underclass mawr difreintiedig ar waelod pyramid ein cymdeithas anghyfartal. Fel rhan o'r ymchwil, roedd o'n awyddus i gyfarfod efo pitiniad er mwyn sgwrsio efo nhw a dysgu am eu harferion gwaith nhw. Ac mi ddarganfyddodd fod na biteindy ar stryd Donald yn agos iawn at ei gartra yn ardal yr Rhath yng Nghaerdydd, lle roedd na 2 pitan yn gweithio. Ac mi gafodd fynd yno ddwywaith i'w cyfarfod nhw, ac mi gafodd y cyfle i eistedd efo nhw ym mharlwr cefn y tŷ, a dysgu am eu hamodau gwaith nhw a'i trefn dyddiol nhw. Ac mi seilwyd llawer iawn o Epa yn y Parlwr Cefn ar y tŷ hwnnw. Yn 15 Horizon View, mae Mary, Linda a Bethan, y 2 pitan yn byw ac yn gweithio. Mae yna gymeriad arall yn y ddrama hefyd, sef Sammy Scoots, sef perchenog y tŷ. Mae o'n dod o deulu ymddangosiadol barchus lle mae diwylliant Cymreig yn chwarae rhan flaenllaw, ac mae o'n gweld ei hun fel tipyn o fardd. Ymgorfforiad ydy'r cymeriad yma o'r un math o ragryth a welwn ni yn Wastad ar y Tu Fas. Ac mi ddudodd Sion Eirian ei hun ma drama am ragryth ydy hon mewn gwirionadd, ac mi geir yn ddifeirniadaeth unwaith eto ar y gymdeithas dosbarth canol ddiwylliedig Gymreig y cafodd o'i fagu ynddi. Mewn cyfweliad y 1986, mi ofynodd Derek Llwyd Morgan i Sion Eirian, ydy dinoethi rhagryth yn rhyw fath o genadwri gyda chi fel llenor? A'r atab oedd, ia, i raddau byddwn ni'n derbyn fod hynny dipyn bach yn obsesiwn gen i, ac efallai mai dyna pa mae Daniel Owen yw'n hoff lenor i. Dwi'n mynd yn ôl o hyd at lyfrau Daniel Owen, achos yn ei ddydd, roedd ganddo fo ddiddordeb mawr yn y lefela o rhagryth. John Gwyn Jones ddudodd mai rhagryth yw'r olew ar olwynion cymdeithas, neu rhywbeth rhyw ddatganiad fel yna. Ac mae o'n hollol wir, ac mae hynny'n rhan o'n natur ni gyd. Rydyn ni gyd yn rhagrythio,
ac rwy'n cael hynny'n ddiddorol iawn. A chymaint fyd dylanwad Daniel Owen arno fo fel llenor, nes iddo fo enwi prif gymeriad i nofel o, Bob yn y Ddinas, ar ôl Bob Lewis o'r nofel hunangofiant Rhys Lewis. Rhaid cofio hefyd mae addasiad Saesnag o'r gyfrol honno ar gyfer y llwyfan oedd y sgript gyntaf iddo fo'i llunio fel dramodydd proffesiynol yn 1978. Ac mae Rhagfyr yn cymryd sawl ffurf yn dramâu Sion Eirian. Yn ogystal ag amlygu rhagfyr dosbarth canol Cymreig, mi welwn ni enghreifftiau hefyd o rhagfyr gymdeithasol a rhagfyr wleidyddol. A'i fam o'n ymgeisydd seneddol cyntaf ran Plaid Cymru yng Ngorllewin Caerfyrddin ym 1955 a 1957. Mi chwaraeodd wleidyddiaeth ran ganolog ym mywyd cynnar Sion Eirian. Mi roedd yn arfer trafod materion gwleidyddol, megis y sefyllfa wleidyddol ymharus yn y 60au, Cymdeithas yr Iaith, a rhyfel yn Fietnam efo'i gyfeillion yn yr ysgol. Ac mi roedd yna drafod brwd ar yr aelwyd hefyd, yn enwedig rhwngddo fo a'i fam. Ac mae dylanwad y cefndir gwleidyddol yma yn amlwg wrth astudio i weithio fo. Mi ddudodd o mai gwleidyddiaeth oedd man cychwyn pob drama o iddo fo. Ei fod o'n bwriadol geisio mynegu rhyw negas yn ei weithio fo. Yn ei eiriau fo, dwi'n dechrau o bwynt hollol wrthwynebus, sef gwleidyddiaeth. Dwi isio thesis gwleidyddol. Dwi isio gwybod beth mae'r ddrama'n mynd i ddeud a pham. Felly mewn ffordd, mae o fel dechrau traethawd i fi. Mewn cyfweliad efo Gerwin Williams ym 1988, mi ddudodd Sion Eirian, dydw i ddim yn meddwl y gallwn ni, neu y dylwn ni, dreulio gormod amser yn sgwennu dim byd sydd ddim yn wleidyddol. Mi roedd yn cyfeirio at wahanol faterion gwleidyddol yn ei farddoniaeth hefyd, fel yn ymgais i weithredu o'i gasgliad profiadau llencyndod, sy'n cyfeirio at fudiadau, protest a hawliau sifil fel CND, hawliau pobl ddion a Fietnam yn Unol Daleithiau America, Cymdeithas yr Iaith a'r arwisgiad yng Nghymru. Ond wrth barhau i ddarllen cerddi profiadau llencyndod, mi da ni'n synhwiro fod y bardd yn aeddfedu'n wleidyddol, ac yn sylweddoli nad ydy pethau cyn symlad ac oedd o wedi tybio roedd nhw wreiddiol. Mae tân gwleidyddol ieuenctid cynnar o'n distewi, ac mae o'n dod i'r casgliad, mae ofer i'r holl brotestio. Mi roedd Sion Eirian yn cydnabod i fod o wedi newid i feddwl am amryw o faterion. Mi ddudodd o fel yr oedd yn arfer gweld gwleidyddiaeth mewn modd du a gwyn. Roedd yn arfer credu fod gan ei genhedlaeth o y gallu i newid y byd gwell, a bod holl elyntion y byd i'w priodoli i'r genhedlaeth flaenorol. Ond mi ddudodd o i bod hi'n hawdd bod yn wrth-sefydliadol tra'n fyfyriwr yn y coleg, ond wrth aeddfedu a dynesu at ganol oed, mi sylweddodd o fod pob cenhedlaeth ifanc yn ei thro yn cyfaddawdu. Mi welwn ni'r aeddfedu gwleidyddol yma yn y ddrama lwyfan Elvis y Blew a fi hefyd. Yn ei eiriau fo, mae hi'n rhyw fath o odyssey bersonol yn dilyn hynt a helynt cymeriad o'r enw Gwydion, ac rydyn ni'n ei weld ym 1958, 1968, 1978 a 1988. Fesul degawd, rydyn ni'n gweld twf meddyliol a diwylliannol y person yma. Elvis y Blew a fi oedd drama gomisiwn Eisteddfod Genedlaethol Casnewydd ym 1988, ac fe llwyfannwyd hi gan gwmni Hwyl a Fflag. Mae'r drama'n ymdrin ar un materion gwleidyddol a protestiadol yr oedd Sion Eirian yn cyfeirio atyn nhw'n ei gerddi. Mi roedd o'n ystyried y 1960au fel oes aur. Roedd o'n gyfnod o bwys gwleidyddol a chyfnod o newid o ran agweddau tuag at ryw,
moesoldeb ac awdurdod. Ond yn ystod y cyfnod hwn hefyd, mi ddaeth sensoriaeth brynt i ben, a llenorion o ganlyniad yn meddu ar ryddid mynegiant sy'n elfen mor hanfodol o weithiau Sion Eirian. Ac yn 1968, mi ddaeth sensoriaeth lwyfan i ben hefyd. Tydi'r ddrama ddim yn canolbwyntio'n gyfan gwbl ar gyfnod y 60au chwaith, ond yn neidio nôl a mlaen yn granolegol, hefo'r rhan fwyaf o'r hanner cynta'n digwydd yn 1968, a'r ail hanner yn digwydd yn 1988. Yng ngeiriau Sion Eirian, mae'n cymharu'r math o wleidyddiaeth a'r math o obeithion oedd yn bod yn 1968 gyda'r hyn sy'n digwydd i'r un genhedlaeth yn 1988. Sut mae persbectif cymdeithas a persbectif unigolion wedi newid erbyn heddiw? Ar ôl 10 mlynedd o thatcheriaeth, sut mae hynny wedi effeithio ar bobl oedd yn meddwl i bod nhw'n newid y byd er gwell yn 68? Mae'r ddau brif gymeriad yn y ddrama, sef Gwydion a Dafydd, wedi magu ar ilwydydd cyffelib i gartra Sion Eirian. Ac mae modd adnabod elfennau Sion Eirian o dan wyneb y ddau gymeriad. Ac mae bosib dadlau bod nhw'n cynrychioli gwahanol agweddau ohono fo, sef yr hyn y roedd o, a'r hyn y gallai o fod wedi bod pe bai o wedi dilyn gwahanol lwybr yn ystod ei fywyd. Dramodydd gwleidyddol ydy cymeriad Dafydd, a fydd yn gweithredu yn erbyn anghyfiawnderau gwleidyddol yn ystod ei ieuenctid, gan gymryd rhan mewn protestiadau. Ac mae o'n deud yng nghwrs y ddrama i fod o wedi aeddfedu yn wleidyddol, fel i Sion Eirian ynta gydnabod iddo fo wneud. Ac mae dan gwleidyddol o yn parhau yn hyn, ond fedran ni ddim deud yr un modd am Gwydion. Fe gafodd ynta i fagu ar aelwyd ddiwylliedig draddodiadol Gymreig, ac mi wrthryfelodd yn erbyn hynny. Ond mae o bellach yn byw bywyd gweddol gysurus fel cynhyrchydd annibynnol, fel cyfryngu yng Nghaerdydd. Fedran ni ddim deud fod y ddrama yma'n un hunangofiannol, ond yn sicr mae'r sefyllfaoedd a'r cymeriadau'n rhoi cyfarwydd i'r rhai sy'n ymwybodol o fywyd a gwaith Sion Eirian. Mi ddudodd cyfaill iddo fo. Mae'r teitl Elvis y Blew a Fi yn awgrymu rhyw fath o hunangofiant. Mae'n siŵr fod y ffaith i fod o wedi gweithio gyhyd yn y BBEC a gyda'r cyfryngau wrth gwrs yn rhan o'r profiad mae o wedi rhoi mewn i'r cynhyrchiad yma. Ond faswn i ddim yn deud mae hunangofiant pur ydi o. Ond os bwriad Sion Eirian oedd rhoi ergyd i gyfeiriad y gynulleidfa a fydda'n cynnwys aelodau canol oed a arferai fod mor dambaid yn ei ieuenctid, ond o oed bellach wedi dofi fel Gwydion, yna roedd o'n tanio'r gwn at o'i hun yn ogystal. Mae'r ddau gymeriad, Gwydion a Dafydd, yn cyfleu'r ddeuoliaeth ond yn perthyn i Sion Eirian. Deuoliaeth oedd yn isgor ar densiwn mewnol, ac mi ddudodd Sian Summers, oedd yn aelod o gast y ddrama, bod ffieithdod ac efallai hunan dosturi o dir dramodydd tuag at hunanoldeb y byd modern a thrwy hynny at safoi hun yn berwi'r wyneb yng nghwrs y ddrama. Mi ddudodd Sion Eirian, y bobl oedd yn ifanc yn y 60au oedd yn mwynhau rhyddid a'r eiondra yna o daclo'r system ac o wneud rhywbeth gwahanol. Dyna'r union bobl sydd wedi mynd â ni oddi ar y reils. Todd pres ddim yn bwysig, jes cael dy neges drosodd a thanseilio'r sefydliad. Ond mi ddeithon ni i'r sefydliad yn lle'r hyn wnaethon ni danseilio. Mae'n beth heill ti'n bod, mae da fi lot o bres nawr. Dwi ddim yn gyfeithog, ond dwi'n gyfforddus. A pham dwi wedi diweddu lan fan hyn pan o'n i mewn denims allan y rhedeg ystrydoedd gyda placards. Mae'r ddrama yma yn ymdebygu mewn sawl ffordd i'r ddrama gyfres Pen Talar a gyd-gyfansoddwyd gan Sion Eirian ac Ed Thomas oedd yn aelod o gast gwreiddiol Elvis y Blew a Fi. Mae yna elfen hunangofiannol gref yn perthyn i'r ddrama ac i'r gyfres hefyd, sydd hefyd yn neidio nôl a blaen rhwng y presennol a ieuenctid y ddau brif gymeriad. Ddau ffrind, efo chwyldro'r ifanc yn chwarae rhan ganolog o fewn y plot. Ac mi gawn ni gyffyrddiadau o hynny yn ddrama ddiweddara Sion Eirian hefyd, sef Y Fory, a lwyfanwyd gan gwmni Theatr Bara Caws
yn 2017. Yn y ddrama yma, mae'r ddau gymeriad, Gwyn a Celfyn, a ddaeth yn ffrindiau yn ystod eu cyfnod fel myfyrwyr yn Aberystwyth, bellach yn aelodau cynulliad, efo Gwyn yn arweinydd Plaid Cymru a Celfyn yn cynrychioli'r Blaid Lafur. Mi lwyfanwyd y drama 20 mlynedd wedi referendwm datganoli. A crisis wleidyddol ydy canolbwynt y drama, efo Eli, partner Gwyn, yn ei berswadio fo bod angen newid radical o fewn strwythur wleidyddol Cymru, os ydyn nhw'n sicrhau gwell dyfodol i'r genhedlaeth nesaf, ac bod gan Gwyn y pŵer i gyflwyno gweledigaeth am genach. Mi da ni'n cael yr ymdeimlad mae safbwyntiau gwleidyddol Sion Eirian ei hun, da ni'n ei clywed yn eiriau Eli, efo'i phryderon am fewnlifiad Saesnig i gymunedau gwledig, diffyg gwaith i bobl ifanc a coblygiadau Brexit ar Gymru. Yn enwedig felly gan ei Sion Eirian fynegu ei rwystredigaeth am ddiffyg cyfeiriad a gweledigaeth y cynulliad yn rhagair y ddrama. Gan awgrymu mai chwarae politics ystywed cymeriad Eli, mae'r gwleidyddion yng Nghaerdydd. Ond nid materion gwleidyddol a chymdeithasol o berthnasedd Cymreig yn unig sy'n cael ei hamlygu yng ngweithiau Sion Eirian. Ond roedd ganddo fo'r gallu i gyplysu materion Cymreig efo'r ei rhyngwladol ac oesol. A dyna gawn ni'n y ddwy ddrama, Paradwys Waed a Hedfan Dwr Machlud. Yn Sbaen, mae'r rhan helaetha o'r ddrama Paradwys Waed wedi lleoli sy'n canolbwyntio ar y rhyfel cartra yn Sbaen yn ystod y 30au. A mi lwyfanwyd y drama yn y flwyddyn 2000 gan gwmni Theatr Baracaws, a hanes dau newyddiadurwr gan ei sy'n gweithio i wahanol bapurau newydd Prydeinig yn Sbaen. Mae Hedfan Drw'r Machlud, a gafodd ei chomisiynu gan Goleg Cerdd Drama Cymru yn 2006, wedi lleoli mewn pentra yn Nyffryn Lima yng ngogledd Portugal. Mae'r pentra a'r ffordd draddodiadol o fyw, diwylliant yr ardal a chrefydd y trigolion o dan fygythiad gan y ffordd ddeuol a datblygiad newydd sy'n cael ei adeiladu ryw 5 milltir o'r pentra. Mae'r byd yn mynd yn llai ac yn llai a mwy o gyfle i dwristiaid brofi amrywiol ddiwylliannau cyntefig nag erioed. Ond yn eironig, y pris sy'n rhaid i dalu am hynny ydy'r bygythiad i'r union draddodiadau brodorol sy'n ei denu nhw'n y lle cyntaf. Mi awgrymodd Arwel Gruffydd a gyfarwyddodd Hedfan Drw'r Machlud mai alegori o Gymru ydy'r hyn sy'n digwydd yn Mhortiwgal y drama. Tranc cenel fechan gawn ni yma, a bygythiad i'r ffordd draddodiadol o fyw a diwylliant o wlad. Yr un modd, y diwylliant Cymreig sydd o dan bygythiad yn y drama cegin y diafol hefyd, sy'n eitha ironig o ystyried ymwrthodiad ymwybodol Sion Eirian o'r diwylliant hwnnw yn ystod i ieuenctid. Dyma ddrama arall a gomisiynwyd gan Goleg Brenhinol Cerdd Drama Cymru, a hynny yn 2001. A drama arall sy'n ymdrin â'r thema o wrthdaro diwylliannol. Yn y ddrama yma hefyd mae'r syniad fod y byd yn mynd yn llai a diwylliant dan fygythiad yn cael ei archwilio. A hynny yn yr achos yma o ganlyniad i dechnoleg modern. Ella fod yna dueddiad i'r garfan yma o dramau sydd fwyaf gwleidyddol i naws, ymylu ar fod yn bregethwrol ac ychydig yn anghynil ar brydiau, ac mae modd dadlau i Sion Eirian golli rhywfaint o wrthrychedd creadigol gan ei fod wedi tynnu mor drwm ac ella'n ormodol felly ar brydiau, ar brofiadau a daliadau personol wrth sgwennu, yn enwedig felly yn Elvis y Blew a fi. Mae modd clywed llais y dramodydd yn aml iawn yng ngeiriau'r cymeriadau. Ond mae'r ddrama garw ar y llaw arall yn canolbwyntio nid yn gymaint ar amlygu anghyfiawndera gwleidyddol a chymdeithasol, ond yn hytrach ar effeithiau hynny ar yr uned deuluol. Aethon ymwneud â hanes teulu mewn ardal ofal yn Ne Cymru flwyddyn ar ôl i streic glywir ddod i ben ym 1986. Mi fysa'n hawdd dod i'r casgliad ma naws gwleidyddol amlwg byddai'r ddrama hon hefyd. Ac bod na gyfeiriadau gwleidyddol i'w cael yn y ddrama, efo cyfeiriadau at bolisia'r llywodraeth yr amrywiol faterion, mi ganolbwyntwyd yn hytrach ar y stori deuluol.
Fe'i gomisiynwyd garw gan Gwmni Theatr Bara Caws ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol Cymru, Sir Gar 2014. Mae'r ddrama'n canolbwyntio ar fywyd teulu mewn pentref global yn Nyffryn Aman yng nghanol 1980au hyd at ddechrau'r 1990au. Ac yntad i fagu'n rhannol yn yr ardal honno yn ystod y 60au ar lithra'r Mynydd Du, mewn cyfnod lle roedd yr rhan helaethau'r gwir yn gweithio yn y Pylla Glo. Mae'n anochel fod Sion Eirian unwaith eto wedi tynnu rhywfaint ar ei adnabyddiaeth ei hun o'r gymdeithas wrth gyfansoddi. Mae'r ddrama'n agor yng Ngorffennaf 1986, tua blwyddyn wedi i'r streic ddirwyn i ben. Mae llew y pen teulu bellach yn ddiwaith ers i Pwll Glo Mynydd Garw gau. Mi newidwyd cydbwysedd o fewn cymdeithas wrth i rôl unigolion o fewn y teulu orfod newid. Mi roedd y gwir yn ofni colli urddas wrth i'r gwragedd orfod mynd allan i weithio mwyn cael 2 ben llinyn ynghyd. Gan nad oedd na waith addas ar gyfer dyddion, hynny ydi y math o waith corfforol yr oedden nhw wedi arfer i wneud. Mi ddisodlwyd hynny gan waith mwy technolegol, lle roedd angen hyfforddiant ac addysg ar ei gyfer o. A mi gyfleir y modd yr effeithiodd hynny ar aelwydydd, ac o ganlyniad stori domestig gawn ni yma. Yng ngeiriau Sion Eirian, os nad dwi'n teimlo fod gen i rhywbeth i'w ddweud am gyflwr cymdeithas neu ddynoliaeth, ym mha bynnag gyfnod, os yw e'n ôl mewn cyfnod yn y gorffennol, mae rhaid i fod o'n alegori am rhywbeth rydyn ni'n gallu dysgu gwers heddiw. Roedd o'n ddaramodydd a chanddo fo rhywbeth i'w ddweud ym mhob un o'i weithiau. Nid ffurf ar adloniant yn unig oedd y ddrama fel cyfrwng iddo fo, ond dyfais bwerus i fynegu rwystredigaethau ac arddangos gwendidau cymdeithas, a gwneud i rywun ystyried i rannu hun o fewn y gymdeithas honno. Fel ddudodd Kate Woodward, dyma awdur nad yw erioed wedi bod ofn peri ni y gynulleidfa anesmwytho. Rhyw eistedd yn anghyfforddus mewn set theatr fy'r profiad o wylio dramâu Sion Eirian erioed, wrth iddo fo ymrafael a phynciau dadleuol a heriol a hynod gymleth. Ac fel rhywun ddath yn rhan o'r sefydliad yr oedd o wedi gwrthryfela mor dambaid yn ei erbyn o'n ei ieuenctid. Roedd o'n pwyntio'r bys yn gymaint at o'i hun ac at neb arall. Mi ddofwyd rhywfaint ar rebal y 60au a'r 70au. Ond mi ganfyddodd o ffordd arall o brotestio ac o fynegu rwystredigaeth a'i anfodlonrwydd ar drefn, a hynny trwy weithio o'r tu mewn i'r sefydliad. Mi sianelodd o ei egni gwrthryfelgar i'w ddramau, ac mae llais epil blin y mans i'w clywed o hyd yng ngeiriau ei gymeriadau benthyg o. Trwy ei gelfyddyd o, mi geisiodd o wneud gwahaniaeth. Ac am hynny, ynddo ei hun, mi fydd y theatr Gymraeg yn llawer iawn tlotach o fod wedi colli Sion Eirian.